So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So guys, finally pini abangke Diphu Taralangso along YouTuber meet do, lasi labangso YouTuber meet along neli kedunji aphansi non chesik chedanglo, non neli hem pen barpo pulo. Anparke hem pen barpo, anpar petrol pump along jang thaidam lang, lapen detlo putangte anparke kedam ma kedamlo. Lasi guys, nangtum jongsi neli channel along kimi lang putangte kanghon pen subscribe tha, lapen like, comment, share vek to de guys. Lapen ke nanglitum akanghon kaiketa neli alongsi dolo pusi neli nangtum aphan ning nangchethe, lapen nanglitum akanghon pen neli pini an sitame asapso kengkam chejordun longlo, lake nanglitum hirjume pen lo. Lasi guys, video abang kosonson ma to tangte neli angton video nangpapaklang ponpo, video abang skip kuri redet non, nanglitum kecheng pen kejut an jongsi video langji pulo tangte, to tangte video le nanglangdun non de ha. Guys, finally, Igasong atum nanglelo ya. Igasong atum nanglelo. Will you please take off your helmet? So guys. Oh, what ha, guys? Hello. So guys, kachinghon lo kan chetong chilo non abangke. Pare barpo. Excited lo. पहुंच गया गाइस, पहुंच गया। देखो, welcome to Taralangso. पहुंच गए हम लोग। ओ भाई। तो गाइस, हम लोग अभी फाइनली पहुंच चुकी है तारालांगसो में। पहुंच चुके हैं गाइस अभी। तो गाइस, अभी पहुंच चुका है हम लोग फाइनली। ना लोनते pini tum hai. तो गाइस, ऑलरेडी सब हो गया, अभी हम लोग अंदर जाएंगे। Oh. Borop jorje bo dak ke. Borop jorje bo. तो गाइस, अभी गाड़ी किधर पार्क करना है, इधर से पार्क करूँगा गाड़ी। So guys, finally dak nangle pen atum I card semi nangronelo jo. Lasi nangtum ta bang hera kon I card nangchingthumdun hera kon jo. Lahai asong ta I card chevek le guys. Lapu boss atum side lo ya kachethang nai nai Karbi Anglong nong nama chek thang nai nai YouTuber atum side. Live ma? Live kali. Oh, hello. Jo I card ni bang pen lailo. Oh no. Semar long ni. Semar long lang sade non si. Pare borop ta banda po guys, mo an pare borop korpong pong. Borop an pong. Ne ta Igasong lang borop chedunji pini ke. Pen hala pu korte abang ke. Borop kali ice cream an choi hala ke. To tangte video pe bane rahe guys. Apa kelang pon mo pode. Abang ke Heart All Karbi Anglong YouTuber Meet Ups labangso cake kangthan pon puput angdeng lo lasi guys, nanglangdun non cake kangthan amhor de ha. So, Karbi Anglong YouTuber YouTuber meets of lovely. La-an tu sep rang paduna. To tangte cake thana. Ingthanang, ingthanang. Non labangso cake kangthan pon lake, non kachetong sar an pen subscriber ke-ongnei. Karbi Entertainment pen. Congratulations. Alangli bang si cake ingthan pon Karbi Entertainment pen. Alangli hello. Subscriber ke-ongnei. Long YouTuber meet up. Cake kangthan kechopo. YouTube channel in the bell. In the bell, in the bell. Check him out, man. Chalo, ne, hampan deh, po. Cake kangthanlo, cake kangthanlo. Cake kiti, cake kiti, cake kiti, Oi, oi, ang disi. Ni, six, seven. Wow. Once again, Karbi. Karbi Enter. Yeah. What's back? Mesen lang kadi. Oh, mesen lang. Kadokave aphanta YouTubers meet up kardom pajirlo dei, kardom. Lapen labangso alangli YouTube channel ta langdun ver pada choro bapiklo. Lapen so se views pa-ongjunji aphan nanglitum share ik tha. Lapen kelang pajuthu pajuthu tha. Thank you. Chorolo korte nangphan same ta. Ansose arnam hirjume padonang alangli same. Ansose kengkam chejordun pen angsong papaledun nang alangphan same. Yes. Nangliphan ta lo. Thank you. Oh, thank you. Ta, ta. Kai kai ke alangli YouTube channel alongsi theklongbom, lam arjan alongsi theklongbom pini reality chetong chiklo. To sir, neli viewers aphan pini pu mas. Hello, kadokave kelang arat atum aphan choro pik an lo. Nanglitum lapu-an apor nangchipi pen alangli channel sitame kelang unpot. Lasi, lalu si alangli channel sitame lang unbomlo, lapen ansose pu share unbomlo. Ansi alangli channel tame alangtum an padam na. Ili YouTubers meet up lo abangke. Pini an ahormu ke Niksik family pen sponsor dun. Dorde po pen ta athe itum la ubi kimi YouTubers atum an aphan ning nangpathedun lasi choro pik an lo la nelitum aphan lasi. Laso video paklang join. Okay. Thank you, sir. Like. Wow, guys. So guys, lasi finally pini kopai kimi pen kachetong pini do, Niksik family pen pini do. Ini la. Hello guys, kopai kimi pen pini chetonglo. Sa kai ke YouTube channel alongsi alangli video langbom, pini ke reality si chetonglo. Hello. Alangli aphan support un-iknoi. Guys, tangte. Tangte guys, lasi cake tangtang na. Tanglo lasi nangthan nangpaklang ponlo. Lasi guys, non abangke pini video abangke lapu-an pensi kangtonlo, chetong thulo nang, tangte mo next vlog, tangte mo next year YouTuber vlog sitame chetong thulo. Sitame neli abangke continue si vlog selam jadi. Nanglitum kanghon kaike sang neli along dower neli along chiklo. Pini vlog nang.